Хакас чонның пастағы съезді полғаннаң паза хакас аданы пастаанаң пеер пӱӱл 100 чыл тол парды. Ана ол танығнаң палғалыстыра паза хакас тілін хайраллап тиліт парар пӧгіннең республикадағы улуғлар чӧбі Хакасиядағы родтарның пастағы марин иртірді. Мында читі род араласты. Ол санда Бельтрековтар, Толмачевтар, Чебочаковтар паза даа пасхазы. Пурунғыда хакастар постың родын читі уяа читіре пілҷеңнер. 12 уяа читіре пілзе, улам артых саналҷаң. Ол пілісті изен-минді номинацияда Маткечігдегі Чебодаевтар пилтір роды уғаа чахсы кӧзіт пирген. Ідӧк уғаа кибірліглер Асхыстаң килген Чебодаевтар. Пу аймахтағы Чочиевтер сӧбірезі постың родын уғаа мағат кӧдір парча. Пістің чидіглер илееде, піс ол чидіглерді прай ибде чыыпчабыс, ниме, ӱстӱн тойда піс Аскизский районда аалдаң килгебіс, анда пастағы орын алғабыс. Анаң Ағбанзар килгебіс ӱстӱн тойға, уже Аскизский районны представлять полғабыс, анда идӧк орын алғабыс, ниме. Ну и пасха даа піди чирлерде араласчабыс, хырған чирзер родты кӧзідерге чӧрчебіс. «Чон худы — ине тілі» марығда кӧп чыл хада чуртап салған паза палаларын чон аразына киргілік тее сӧбірелер араласханнар. Иң чииттер санында Ағбан городтағы ӱс палалығ Сагатаевтар сӧбірезі. Мындағ марығлар пістің тадар тілін, хакас тілін тилітче, кізілер уғаа ағаа тимненіп, кӱстепчелер палаларын, постары кӱстенчелер чоохтазарға, паза пасхалары аны кӧріп, идӧк кӱстенерлер тигі. Республикада хакас чонның тіліне, культуразына чарыдылған чыылығ тоғазығлар, аймах марығлар кӧп иртірілче. Че родтар ла марии хакас тілінең не апарылған. Паза мында Сора городтағы Бурцевтер сӧбірезінең орыс оолағ Дима араласхан. Минің пабам, іҷем Бурцев Александр паза Бурцева Нина. Паза минің кічіг оол туңмам Парада Максим. Минің тӧреен чирім Пии аймағы, Хызыл Харасуғ аал. Мин анда пастағы классха чӧргем, а мин Сора городта чуртапчам. Пу марығ мынаңар чахсы кибірге киріл парар, паза мында мынаңох кӧп сӧбіре аралазар тіп ізеніс пар.